Selamat malam serta berita bebas ngagai kita semua. Aku Gabriel Romi. Dekat bergulangan kita Bulletin UKAS bagi Iban. Batang berita malam tu, skim pincin UPS Perintah SSPA dekat di Pejalai Belabuh tahun 2025, pengudah atur pengawal tungkap berkawal bakal ngawal atur gawak, analisis, nyerinih hasil enggau kepenudi boleh pemendar hari perintah. Direktur Unit Pincin UPS Servis Perintah JPA, Datuk Muhammad Syaiful Ibrahim Madah, bak pengawal nambah ke pemanas servis UPS Perintah, dia perintah nengah pemutus awam komiti kabinet ngemaru ke servis perintah JKK PPA ke 2 tahun 2023 kena 7 Ogos 2023 udah setuju berjalai ke tungkap SSPA. Ko ia inisiatif negap enggau kemanah perkara pincin seruran di Pejalai Raban JPA dikena nentu ke servis UPS perintah dekat terus ulih bersemikiah nengah 3 skop pesai ianya pemansang organisasi pemeruan sistem pincin enggau pengatur bakat. Bagi memastikan no one left behind dalam kajian sistem saraan perkhidmatan awam, saya menyeru agar semua penjawat awam di negeri Sarawak sama ada lantikan negeri atau persekutuan dari semua skim perkhidmatan dan lapisan grade untuk sama-sama menyumbang idea dan pandangan dalam kajian ini. Ia berjakup minyak lebuh ngatur pengawal ngawal tungkap sistem pincin, servis UPS Perintah bergulai enggau pengerja UPS Perintah Negeri Sarawak dituk kena hari 5. Sama datai Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operation Datu Hi Changki, Direktur Unit Pengatur Enggau Pemansang Pengerja Pengawak UPS Premier Sarawak Datu Ismail Muhammad Hanis, Enggau Bala Tuai UPS Kebukai. Datuk Muhammad Syaiful Madah Baru Raban JPA megak bisiknya dia ke peluang mantai ke perambuk nengah website tungkap SSPA. Ia madah nakat 7 November tu tadi penyampau perambuk ke udah diterima bisik 103,764 ngawal 42,036 responden. Pihak JPA akan menyiapkan laporan interim kajian ini dengan penekanan utama kepada kesaksamaan saraan terlebih dahulu pada akhir tahun 2023. Perintah Sarawak melabak ke tungkap skim pincin servis perintah SSPA beri pemaik ngagai pengerja perintah Malaysia yang kaum pengerja UPS perintah negeri itu. Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki Madah, Raban UPS Servis Perintah JPA udah nyediakan peluang khas enggau mekanisme dikena nentu ke tungkap SSPA ke baru tu uliah di pejalai enggau nakak pemanah. Ko ia bisik pematut nyeridiah baru sistem pincin tu laban tungkap kepeduli sistem belanja mungkur semua di pejalai bak tahun 2002 sistem pincin Malaysia. Saya dipahamkan bahawa skop kajian yang terlibat ada 3, iaitu skop pertama pejawatan dan organisasi yang akan menyentuh perkara-perkara seperti struktur perkhidmatan dan skim perkhidmatan. Yang kedua, skop gaji dan allowance yang menumpukan kepada struktur gaji, allowance dan juga kemudahan. Serta skop yang ketiga ialah pengurusan bakat dalam manajemen yang meliputi perkara-perkara seperti prestasi dan kompetensi, kemajuan kerjaya, ganjaran dan juga isu-isu tata tertib dan penamatan perkhidmatan. Ia berjakup minyak ngenak teks jakut dibaca Direktur Unit Pengatur Enggau Pemansang Pengerja Pengawak UPS Premier Sarawak Datuk Ismail Muhammad Hanis lebih ngatur pengawak ngau skim pincin servis perintah SSPA di Kuching kena hari 5. Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Madah Baru ia ngarap ke Raban JPA oleh nungkap perkaranya berpelasar ke perkara kenyadi. Dan sedikit perkongsian di mana beberapa perkara yang melibatkan kita di Sarawak ini ialah pertama sekali ialah kekurangan jawatan dalam skim-skim kecil seperti skim penerangan, pustakawan dan sains. Apabila dibincangkan mengenai jawatan khas untuk penyandang KUP, terdapat permasalahan dalam proses pemilihan dan penempatan di samping syarat-syarat perkhidmatan yang ketat yang kesemuanya menyulitkan proses pemilihan.
Udahnya berita pasal Kunsil Dagang Temuai Sarawak STB, udah nyain Siti sempekat pemerhati hati MOU bergulai engkau Malaysia Airlines di London. Delegate Ari Sarawak Bertuai ke Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Engkau Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Ko ia tuju MOU-nya dikena ngelaku ke dagang temuai antara United Kingdom Engkau Sarawak dengan kimpin dagang temuai ke Mantai Kepalan Iko Dagang Temuai. Ia berjakup minyak dengan sebengkah penerang berita pasal World Travel Market WTM di London empai lamat tu tadi. Programnya sudah diatur di Excel Exhibition Centre London berengkah hari 6 nyentuh 8 November tu tadi. Dalam program kesama, Datuk Seri Abdul Karim megak bisik ngelancar ke Net Geo Traveller Sarawak 2024 di Pavilion Sarawak dikenak mantai ke penyelai rampak menua asal di Sarawak. Seraya dilibang Komiti Pemangsang Engkau Penglikun Genturung Pendiau JKKK nyadi tiang pandung ngagai genturung pendiau ngambil nyapai pemangsang. Kaban Kunsil Negeri Adun Batu Danau, Datuk Paulus Palugumbang madah, geran ke diberi ngagai JKKK nintiang tahun patut dikena enggau manah. Ia madah JKKK endangnya diraban ke gawak ke pemangsang bak sitik-sitik genturung pendiau. Ia berjakup minyak lebuh pengawak berjadi nangguh bengkel negap enggau merik penerang atur pengawak JKKK dilimbang kena arimbat. Datuk Paulus madah JKKK megak patut ngatur aum nintiang tahun ngambil mantai ke penerang belanja riput aktiviti nintiang tahun lebuh beraum enggau berandau ke perkara berkawal. Berita kependudi Ari Simunjan ke alai bala nembiak ulih ngangkat ke lumba engkau main nyadi batang pengawak lalu ukai seminat dikena bermain ajak laban pengawaknya ulih mai sidak nyadi atlet profesional. Kaban Kunsi Negeri Adun Simunjan Aula Dris madah nadai mayuh orang sedar ke main enggau lumba megak tahu nyamin penghidup dudi ari ke menyana entik dikerja enggau betul serta penuh pengandal. Ia berjakup minyak lebuh pengawak nangguh ke pekit lumba nintiang tahun ke-65 Sekolah Primary SK Terasi Simunjan kena arimpat. Pengudahnya aula serta bala bukai ngagak simbolik enggau nyipak bol ungkup pekit enggau ngempat ribin dikena berjadi ke Pasaria SK Terasi. Nakat terdulu berita nukas Iban lemai itu bergulai dengan aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu dipedak dengan semua laman media ukas yang kau mempertulukas.sarawak.gov.my enggau ukas channel di YouTube. Sebedau ngujung ke buletin ukas, kami ngelengkap ke kitab enggau ngatur pengawak ngau tungkap sistem pincin servis UPIS perintah bergulai enggau pengerja UPIS Perintah Negeri Sarawak di Kuching kena hari 5. Ukas #saluran informasi rakyat.